Nie, nie! Przestań! Błagam! Proszę! Przestań! Przestań! Nie! Proszę! Przestań to łaskocze! Jak ja cię zaraz wytarmoszę, ty koźnico wredna! Zostaw go, przeklęty sukubie! Ramont, odsuń się od niej! Spokojnie! Nie dzieje mi się żadna krzywda, ja tu sam! Nie wiesz, co mówisz, rzuciła na ciebie urok! Bzdura! Nie muszę rzucać uroku, żeby ci chłopcy do mnie przychodzili. Ja rzucam urok, żeby stąd poszli! Tylko Ramont był na tyle miły, że pozwoliłam mu zostać. Nie wierzę w twoje kłamstwa i nie dam się zwieść twoim plugawym wdziękom. Zabiję cię tu i teraz! Nie widzę powodu. Jest potworem, zgoda, ale rozumnym i zasadniczo nieszkodliwym. Nie ma nieszkodliwych potworów, tak jak nie ma suchej wody ani zimnego ognia. Ale jeśli nie chcesz mi pomóc, sam się nią zajmę. Odradzam, stanowczo odradzam. Wrócę tu jeszcze, z kimś, kto nie nosi miecza dla ozdoby. Czemu mnie uratowałeś? Bo jeśli myślisz, że z wdzięczności pójdę z tobą do łóżka, czeka cię zawód. Nie robię tego z wiedźminami. A czemu, jeśli można wiedzieć? Nie lubisz, jak facet ma blizny? Nie lubię, jak facet śmierdzi krwią. A od was zawsze ją czuć. Krew biesów, czartów, moich braci. Zdarza się, prawda, ale w przeciwieństwie do ciebie, biesy i czarty... Nie mają pełnych piersi, pięknego lica, wiem. Dlatego tak łatwo przychodzi wam je zabijać. To trochę bardziej skomplikowane, ale mniejsza z tym. Nie znaczy nie, rozumiem. Możesz odwdzięczyć się inaczej. Szukam kwiatu kurzy śladu, a ty znasz ten las jak własną kieszeń, więc może mnie pokierujesz. Nawet cię zaprowadzę. A ty, Ramon, zrywaj dalej fiołki, tylko już same w kolorze indygo. Indygo to znaczy niebieskie? Nie, indygo znaczy indygo. Mężczyźni. Po co ci te wszystkie kwiaty? Wściepski jesteś, co? Zaraz zobaczysz. Muszę zerwać szarotki. Weź sobie jeden, ale nie więcej. Naprawdę się napracowałam, żeby ta wieczara jakoś wyglądała.